Hai guys, jadi di video kali ini aku bakalan tes kejujuran orang di Brookhaven. Yeay. Maaf ya guys kalau suaraku aneh, soalnya lagi batuk. Nah, jadi sebelum mulai jangan lupa like and subscribe. Cari dulu guys uangnya. Udah ketemu, yeay. Langsung aja kita ambil. Itu guys sasaran kita yang pakai sayap itu loh. Kalian lihat kan? Tunggu udah selesai. Nah guys, kita udah selesai, langsung aja kita tanya. Aku kayak ngetik, permisi kak. Kan gak mungkin ya langsung ngomongin uang kakak, bukan. Kita bilang permisi dulu. Jadi kalau misalnya dia jawab enggak, berarti eksperimen kita berhasil. Kalau dia jawab iya, kita gagal. Kita lihat ya guys, apa jawabannya. Aku tanya, ini uang kakak bukan? Kita lihat guys, dia jujur atau enggak. Nah, karena dia jawab bukan, jadi uangnya buat dia. Kita kasih guys uangnya. Oke guys, jangan lupa like dan subscribe. Thanks for watching. Bye bye. Berhasil guys eksperimennya, berarti hari ini eksperimen kita berhasil.